Хакас тілінің орфографиязы сӧстіг халғанҷызын 1988 чылдох сығарылған. Аннаңар аны хайди даа наачылабызар сурығ турған. Че ирткен чылда хакас тілін хайраллап тилідер программа тоғын сыхханда, республиканың ӱгредіг министерствозы пу кирекке сах андох 890 муң салковай кӧр салған. Аның салтары наачылалған хакас тілінің орфография сӧстігі 1000 тиражтығ сығарыл парғаны полча. И ол прай кирек пістің ӱгретчілерге, хакас тілінің учёныйларға, ниме, библиотекаларға, архивте тоғынчатхан кізілерге, радиода тоғынчатхан кізілерге, телевидение, ол мағат ниме. Ол кӧзіт кӧргенде, ікі хати хозыл парған. Анда пӱӱн кір парған 20 муң сӧс пістің. Орфография сӧстігі амды пизінҷі хати наачылал парды. Прай тимнегліг тоғыстарны ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары апарғаннар. Хакас книга издательствозы аны чарых ӧңніг сығарыбысхан. Наа сӧстіг чонға тың кирек пол парза, ӱгредіг министерствозы аның тиражын сурыныс хоостыра алғыдыбызар. Пістің же учёныйлар же турбинчалар, апарчалар истізіг, піл. Аннаңар ӱгреністіг андағ ниме сых парғанда, пістің, мин сағынчам, идӧк тоғыс апарылар, анаң мындар-мындар, аның хоостыра. Аннаңар, ниме, піс ӧрінчебіс, андағ поғдарыпчабыс, мындағ ниме пістің Хакасияда сығарылча и сығарылар. И пістің прайзы ол саринаң алғыс читірерге сағынчам пістің учёныйларға, олар кӱннің кӱнге тоғынчалар, ол истізіг апарчалар пістің ол хакас тілінің хоостыра. Республиканың ӱлгӱлері хакас тілін хайраллап тилідер программа пӱӱл бюджетте 14 миллион салковай кӧр салғаннар. Ағаа хоза ӱгредіг министерствозы 7-8 миллионҷа пос ахчазын пирче. Прай пу полызығға школаларда хакас тілі кабинеттері тыхталарлар, пеер наа тиріглер алыларлар, книгалар паза сӧстіктер сығарыларлар. Альберт Кулумаев, Арсений Симонов, Хабарларға.